Ó cami, tuáñlla aile zibon goijjí de eçé, añár loi bout hoctho faiyó de táibo. Nobi zi hísabe kissú hoói no faro, Allar waste añáre ekkán maf gorí di félo. Ó cami, añí moronor baade añár laccó ratiya nelaiba, dinot no nelaiba, añár zonazar mazé honóggua morotfua házir óito no diba. Íbare hoódde, ونساء المؤمنين. Allah hoódde, nobi, tuáñr bibi aindóre hoói do, وبناتك, zibá mootor age foijjonto moronor baade sinta goijjé de, ó cami, añí zodi mori zarigói de óile, añár dead body zibá lac asé, íbare ratiya nelaiba, dinor mazé no nelaiba, añár zonazar mazé honó morotfua házir óito no diba. Hozorot Aliye haron fusár lor kiyá? Tuñí uggúa biccó nobir maiya, tuáñr zonazar mazé lokkó lokkó manúic zonazat házir óibolla elan goijjúm, tuáñr zonaza añí dinot nelaiyúm. Fatema rodiyallahu taala anha hoódde, ó cami, añár torfóttu ejazot nái, haron ki? Añí nobi Fatema ziyór, añár nobi zi Fatemare saibólla beca beci manúic agrohi, beca beci manúic toiyar ói giyé goi, kofonor uottú tái Fatema lamba hoddúr, bari hoddúr, mor muhtaram buzurg dustó, yíanoré sai mone mone guná goríbo. Hélla binná kiyamotor maçor mazé zailé, yíanor zoriya añár babottú hísab diya foribó. Ó cami, añáre ratiya nelaiba, añár zonazat honó furuc házir óito no diba. Ó musolmanor jomaat ól, e Fatemare hoódde, يا أيها النبي, ó nobi, قل لأزواجك, onor bibi aindóre hoói do, وبناتك, onor zí aindóre hoói do, ونساء المؤمنين, kiyamot foijjonto zedún mumen maiyafuain, iman aníbo de maiyafuain, un beggúnore hoói do, يدنين عليهن من جلابيبهن. Imandar maiyafuaindóttu zodi gorottú neeli, dhaktoror hañsé zaa foredde óile, maa bafor eçé zaa foredde óile, ofisot zaa foredde óile, keéngorí zaibou de Allah hoódde, يدنين عليهن من جلابيبهن. Matá óite loi théng foijjonto, át moza di, théng moza di, matá óite théng foijjonto guriyóre bair ówa foribó. ولا يبدين زينتهن. Ó maiyafuaindór jomaat ól, burha gat dibi thík asé, át moza dibi thík asé, théng moza dibi thík asé, mogor neelibór cómot no sazi bair ówa foribó. Tor cúndor zahér no de, éilla gorí bair ówa foribó. Tor sehera no deké fán, tor át no deké fán, tor dasa awaz no fúne fán, éilla gorí bair ói faille óibi, ar no óile góror bútore boi táibi. Bóle hoódde, ó fun Moinuddin Cisti, iín tor kabiliyotor zoriya faijjós de no. Yían añí tor maar kabiliyotor zoriya faijjós de. Wái hoódde, ó ma, tuáñr keén kabiliyot? Añár ceherar nur sai Allah Robbul Alamin Hindu ólore kolima foribálla hedayot diyé ya, hedayot diyé ya. Maye hoódde hedayotor nur. E ceherar mazé nur yían kiyólla aiccé hoói faron né? Ek nomboror mazé maye hoódde, ó fut, añí zeéñtte tor bafore biya goijjí, añár feçor mazé zeéñtte tui Moinuddin Cisti dóijjos, edin óite tor maye honódin beuzu bole no táke, subhanallah. Honódin uzu sára no táke. Tolla maiyafuaindóttu zodi fua nekkar banaitó mone hoó, beci húciyarir sáñte zibon gorá foribó. Yíañrar decór maiyafuain ehón bortoman zugor maiyafuain bekkún mobail marha ói giyé goi. Maiyafua bacca feçot loi baade zodi sodor bodor goré, tóile maiyafua íbattú fua óibo de íba cóntorac ódde gunda uçíbo. Zodi nekkar ódde dindar banaitó mone hoó, beci sai suti húciyaror sáñte zindigi sola foribó. মঈনুদ্দিন চিশতি রহমতুল্লাহি আলাই maye bóle, "Dó fut, tui zeéñtte óite añár mar feçor mazé óiyos, edin óite loi añí honódin beuzu no táki. Ozu zodi báñgi giyói de óile, toratori ozu banai añí dui rakát nomaz foritam." Tóile fua uggúa mar feçor mazé hodin táke? 9 mac 10 din. Yar fore formar, "Dó fut, zeéñtte óite tui mar feçottún duniyar feçor mazé aiccós, añí maye toré honódin beuzu dud no di. Tottú dud háibar thaim aibár fúañti fúañti añí toratori ozu banai bismillah hoi dud hábaitam." Subhanallah. Ze maye fuaindóre dud hábaibar cómot bismillah hoi ozu banai hábaibo, bismillah fori dud dibo, incállahu taala, hámaha fua íba geranti, hókkani, robbani, ma babore izzot di fare de éilla fua bonibo, alhamdulillah. Yar fore hoó, "Dó fut, zeéñtte tui dud sárai felaiyós, dud sári giyós goi, añí honódin beuzu sular mazé óin no di. Sular mazé óin dibar fúañti fúañti añí bismillah hoi óin ditam." Subhanallah. Añí éilla gorí, ehtiyat gorí soillí de etolla Allah tor átor mazé hedayot no di har átot dibo? Subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu formadde, "إن للحسنة ضياء في الوجه." Manúic zodi nek amol gorédde óile, fañs ottó nomaz foredde óile, tosbih tahlil gorédde óile, manúic íba zeilla hála óibo. Ibne Abbase formadde, Allah bóle cehera cúndor gorí dibo. Manúic íbar cehera ki gorí dibo ze? Cúndor gorí dibo. Íbare deile ador ador laibo. Íbar loi matito mone hoibo. Íbar dhake dhake fak háito mone hoibo. Dui lombor mazé formadde, "ونورا في القلب." Kolbor mazé Allah nur foida gorí dibo, subhanallah. Yar kolbot nur asé né? Nái. Kolbot zodi nur táito, azan fúniyóle mosóit aibólla mone hoitó, Kuran hadisor hotá fúnile, kolbot zodi nur asé de óile honódin boi tái no faribó. Mor muhtaram buzurg dustó, Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu formadde, "إن النور إذا دخل الصدر انفسح." Kolbot zodi nur asé de óile, yián bóle kolbottún gaga gura zahér ói zagói, átottún zahér óibo, sugottún zahér óibo, hánottún zahér óibo ya. Sahabi ókkole formadde, "هل لذلك يعرف من علم؟" Ya Rosulallah, añárar kolbor mazé nur asé né nái? Añára, ya Rosulallah, keéngorí buzí fariyum, buzí fariyum? Kolbot nur asé né nái, keéngorí siní faijjum? Sinonor honó alamot asé né? Allar nobi formadde, قال نعم، التجافي عن دار الغرور. Ek nombor mazé, kolbor mazé nur asé né nái, yíanore bóle buzí faribó. Kolbot nur asé dé manúic ún duniyaittú nalok ói zaibói, duniyai loi fol ói no táibo. Yá keén hoó ze, hodún asé dé? Tin din bad no der, bosóre bosóre silla bad no der. Asé né ze? Hodún obazi nomaz ó nái, háram ó no sar, halal ó no sar, jayes ó no sar, najayes ó no sar, duniyai loi fori roiyé dé. Allar nobi formadde, الدنيا جيفة وطالبها كلاب. Duniya yián bóle murda januaror mesal. Duniya yián óilde mora januaror mesal. Zará duniyaire hásil goríbolla halal ó no saibó, jayes ó no saibó, najayes ó no saibó, nomaz duwa bad di duniyai loi fori táibo, duniyai duniyai goríbo. Allar nobi formadde, manúic ún bóle kutta kuñiror mesal. Ónolle kiyór mesal ze? Kutta kuñiror mesal. Allar Rosule kutta kuñiror mesal ká diyé? Mora januar há de bóle dui kisímma januare. Kuñire há ar hawaiye há. E dui kisímma januare mora januar há. Hawar de kuñiror bútore kuñir hodún bicí nikrísto no né? Allar Rosule duniyai loi fol ói giyé dé, háram halal forók no gorédde, jayes najayes forók no gorí, nomaz duwa bad di, zará duniyaire hásil goríbo, Allar nobi manúic únore kutta kuñiror mesal diyé dé kiyólla hoói faro né? Hawar mesal no diyóre, muháddesine ekram ókkole formadde, hawar bútore yó ekkán balair gún asé. Hawaye mora januar háile yó ekkán bala sifot asé. Yián ki? Mora januar uggúa faiyé dé óile gaa gaa no há. Hawa bekkúnore dhakiyóre há. Eén no ze? Káu káu mati hawa bekkún dola goríyóre mili há. Mogor kuñire zodi mora januar uggúa faiyé dé óile gaa gaa há né mili há? Kehón sai uggúa dé na? منہ میں ٹکڑا لئی ہوئی کتا، ایک دریا کو سر کر اترا۔ Kuñir uggúa bóle gossor tukura ekkán loiyóre hálor hañsat giyé. Faní cáda, haindá hañsat tíaiyé dé óile fanír bútore kuñir uggúa dahá za né no za? Hoilla hóraf januar sóiya. Kuñir ibá gossor tukura ekkán loi sabai sabai fanír hañsat tíai táikke dé íntu tái. Ó fanír bútore saba uggúa dahá zar. Íte buijjé dé íte ekkán hoçé faiyé gusto. Hé, íte hoçé failo? Aññí ena untú sur gorí loi aiyír. E kuñir ibá hontú ailo? En hoói íte bóle bordac gorí no fari. Fanír bútore dahá zadde saba. Ze sabar bóle mugor mazé ítar galot asé dé gossor tukura yián dahá zar. Sabaye hádde yián foijjonto bordac gorí no fari. Íte bóle fanír mazé zam mari. Ó sabar mazé dahá zadde gusto yián hári loibolla. Nizor galor mazé asé dé yiánor sinta no gorí. Aró zone hádde yián hári loibolla fanír zam maijjé. Zam maijjé dé eçé faní asé dé náki kuñir asé dé. Galor mazé asé dé yián fori giyói, giyói, giyói. Zam maijjé de eçé bóle ek gal balu goli atki giyé goi. Yá aiyó mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi duniyai loi fol óiye de manúic únoré kutta kuñuror mesal kiyólla diyé de hoói faro né? Duan asé dháke. Ekkánor mazé bicí besa ó, ar ekkánor mazé ítar borabor óito saádde, íte ar bordac goré né. Ítare ze honó laine ekkánot bazai di fúçai dito saá, tóile ga ga háito saá náki mili háito saá? Keén hoó ze, éilla zodi uggúa zodi boli tákto óile, aró zone bordac nogorí, ítare ze honó forkare hótom goríbolla saá. Etolla Rosul formar de, musolmanor jomaat, zará halal odde háram forok nogorí, jayez odde najayez forok nogorí, Allah odde Allar Rosulor hókum inor sinta nogorí, zará duniyai duniyai gorí gorí táiba, Allah nobi formar de, "وطالب الحق كلاب." Éilla duniyai tuadún bóle kutta kuñuror mesal, nauzubillahi min zalik. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Ibne Abbase formar de, musolmanor jomaat, ek nombor mazé nek amol goríba, Allah Rabbul Alamin ceherat nur foida gorí dibo ya. Dui nombor mazé, "ونورا في القلب." Kolbor mazé nur foida gorí dibo. Kolbor mazé nur foida óiye de yián ek nombor buziba. Allar nobi formar de, "التجافي عن دار الغرور." Nomazor cómoi duniyai bad di félaibo. Tóile buziba, muazzonor awaz fúnonor fúañti fúañti, "حي على الصلاة، حي على الفلاح." Azanor cobdo fúnonor fúañti fúañti, duniyabi zedin ham táibo tóu, inore bad di zodi Allar dorbaror mazé labbaik buli hoi, házir zodi ói farodde óile, Allar nobi formar de, musolmanor jomaat, tor ontoror mazé kolbot nur dhúke, subhanallah. Kolbot nur táile duniyar zeto besto táibo tóu, inore bad diyaiyóre mosóidot golai fare de, yiánor nam nur. Yián añáráre golai fare né nofarer? Duanot boói táiyo bazi mobail sibi sibi, Facebook guitthai guitthai. Keén hoó ze? Mosóidor mazé goli faron né? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, azan fúni baade zodi añí zodi mosóidot dhúki nofarí de óile, azanor cobdo fúnonor baade yó añí Facebook bon gorí nofarí de óile, azanor cobdo fúnonor baade yó añí zodi zua kéla bon gorí nofarí de óile, azanor cobdo fúnonor baade yó musolmanor fua tas kéla bon gorí nofarí de óile, azanor cobdo fúnonor baade yó offline or mazé, online or mazé zua kéla de, inore zodi bon gorí nofarí de óile, tor kolbot nur nai, tor kolbottún imanor nur bair ói giyé goi. Kolbottún ki bair ói giyé de? Imanor nur bair ói giyé de tolla. Kolob yián andár ói giyé, zulmot. Allar nobi formar de, Ibne Abbase formar de, "وإن للسيئات سوادا في الوجه وظلمة في القلب." Guná zettór mazé manúic ókkole goré, guná goitté, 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 kolob bóle ziyán asé yían andár ói zagói. Andár zodi ói giyói de óile, ibá de asé rasta no deké, kissú no deké. Ibá andókarot fori zagói. Háram hálal forók gorí no faribó, jayez najayez forók gorí no faribó. Éilla Allah, Allar Rosulor hókum ín de asé ibá buzí no faribó. Ki kolob? Ki ói giyé de? Kolob andár ói giyé de tolla. Mor muhtaram buzurg dustó, hás gorí ze juwan ól, Duanor mazé boi baade zuwa kélar mazé fori giyó goi. Allah Rabbul Alamin formadde, يا أيها الذين آمنوا. Allaye añáráre sobse boro doulot diyé dé ér bútore imanor doulottán diyé, subhanallah. Duniyai no dileyó, dec no táileyó, górbari no táileyó, moutor ottór mazé zodi لا إله إلا الله محمد رسول الله, moutor ottór mazé zodi iman loi zai faridde óile, Allah pake formadde, تتنزل عليهم الملائكة. Imannán sibi dórodde óile, hái failleyó imannán sibi dóijjo, hái no failleyó imannán sibi dóijjo. Imanor uore otol asó de óile, manúic ibá moutor ottór mazé bóle, Allah Rabbul Alamin manúic ibáre welcome goríbolla, manúic ibáre estekbal goríbolla, Allah bóle asmanottún házar házar feresta fathái di jonnotore suge dahái de, subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah diyé de iman yián sobse dami iman, subhanallah. Sahabi ólore iman basaiyé né náki duniyai basaiyé ze? Keén hoó ze? Sahabi ólor ekkán cúço góthona. Uggúa sahabi, juan sahabi Abdul Uzza, nam ki nam ze? Zulbajadain bóli hoó, lokob diyé de. Cóço hále baf mara giyé, yetim ói giyé goi, sasa asé, sasar átot, maa gorib maiyafua, maaye hábai no fari sasare gosái diyé, sasaye saler gór diyé, zaga diyé, táibolla bekkín diyé. Mogor Abdullah rodiyallahu taala anhu 10-11 bosóijja zeétto óiye, íba nize nize Islamoré risarc gorér. Islam dormo ki dormo de yián? Islam dormo hók dormo né náki mittá dormo bóli hoói. Hozorot Abdullah rodiyallahu taala anhu Allah pake diyé de giyan odde buddí loi Islam dormo sóitto dormo de yián bair gorí faijjé, subhanallah. Allah añáráre ekkán bibak, demak diyé, giyan diyé, yián loiyóre sinta goró, asmanor uzu só. تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، کیسے زمین بنائی، کیا آسماں بنایا۔ اور سر پہ لاجوردی ایک سائباں بنایا۔ اس خاک کی کھنڈر کو کیا گلستاں بنایا۔ یہ کارخانہ تو نے کب رہے گا بنایا۔ Allah Rabbul Alaminor ekkán ekkán kudurotor uzu zodi tuñí demak do, tuñí zodi risarc goródde óile, Allah wahdahu la sharika lahure tuñí bair gorí faribá, subhanallah. Manúic uggúa bóle gula kéti goijjé, tormus kéti ri. Faní taní diyóre óran óigiyói, thík duijja óiyore óran óigiyói, botgas tala aiyóre bóle nettí. Añárar Ninu Basar botgas. Mazé mazé cópnot dekí. Cúkkurbar jumar nomaz foittam de. Dui sair zon fúañijja aijja loi botgasor cíñoror mazé boilé ze moza, ze cánti faitam, fura fitibit zaile foijjonto e cánti no faiba honódin. Manúic ibáyo botgasor cíñororé elan di, matá di, neitte, neitte de eçé botgasor mazé gura gura botgula dahá zar. Gassúa beci dhoóñr, gulagún ki? Cóñço. Ite hoódde, nauzubillah, Allattú eddur aádiya naiya. Ite buzédde ri. Hoódde keén? Botgas óiye de beci dhoóñr, Gula uwá foittó de dhoóñr. Aññí zettún mus kéti goijjí, gula kéti goijjí, gula gas óiye de ebbe cóñço, gula óiye de dhoóñr. Zeçé dhoóñr diya foittó, éçe dhoóñr nodi. Zeçé cóñço diya foittó, éçe dhoóñr diyé de, yián no haçe. De mone mone báfedde ri. Etonor mazé bóle thoppor gorí botgula uggúa fori, nakor matát fori biyañçai giyé, sodor bodor giyé. Etonor mazé íte nize nize buzí faijjé de, "Ó Allah, قادر قدرت داری، هر چه خواهی کنی، مرده را تو جان بخشی، زنده را بجا کنی، کس چیز کی کمی ہے مولا تیرے گلی میں، عقبیٰ تیرے گلی میں، مولا تیرے گلی میں۔" Ó Robbul Alamin, botgasor mazé botgula cóñço kiyólla diyó de yián, gakgula gasor mazé gakgula cóñço diyó de yián. Ó Robbul Alamin, buzí félai, buzí félai. Aziya zodi botgula ibá turmus gula fán óito, añár nak sai foijjé de thaimot, zodi nak sai etthá óito, aññí óddo duniyaittú furai zaitam boi. Subhanallah. Tóile ibá botgula saiyóre Allah Robbul Alamin duniyair mazé asé de yián buzí faijjé né no fare? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jamaat ól, añára mor muhtaram buzurg dustó, guná goitté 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 Allah añáre kiyólla banaiyé de, aññí óddo onottún ki gora foribó, yián óddo añára his gorí no farir. وظلمة في القلب. Kolob ki ói giyé de? Andár ói giyé de, etolla suge no dekír. Rait kiyólla banaiyé, buzídde aram goríbolla, din kiyólla banaiyé, buzídde thiañ hamaibolla no. Ó musolmanor jamaat, Allah Robbul Alamin, أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Allah hoódde, tuáñra buijjó né ki? Aññí tuáñrare ene onortok thiañ foicá hamaibolla, códori bebocá goríbolla, íinolla banai beçaijjó né ki? Allah hoódde, no, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah hoódde, insán ódde jinnatore ekmattro banaiyí de aññí Robbul Alaminor gulami goríbolla. بندہ آمد از برای بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. جز عبادت نیست مقصود از جهان، ما خلقت الجن والإنس عبثا. Allah añárare e duniyai duniyai goríbolla banaiyé de no. Allah aññí ódde onore bananor ekkán uddecco asé ya. Allah pake formadde yián ki hoi faron né? إلا ليعبدون. Allare sini, Allar gulami goríbolla banaiyé de. Ó musolmanor jamaat, aziya añára guná goitté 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 goitté, وظلمة في القلب, kolob yián engorí andár ói giyói de. Allah añárare kiyólla banaiyé de, yián óddo his gorí no farir. Buzídde añáre háibolla, loibolla, thiañ hamaibolla, foicá hamaibolla banaiyé buli buzír. Feçor malik hon ze? Allah. E feç ibár daitto hone loiyé? دو چیز آدمی را کشد زور زور، ایک آبدانہ دیگر خاک گور. Diyán cize bóle maincóre duñra. Hoóne? Ekkán óile moot, ekkán ki? Moot, zeçé zabi za, ári no faribá. Moote tuáñre يدرككم الموت, dóri felaibó. Arekkán óilde rizuk. Ze rizuk Allah añára bazi ól, haram ódde halal, jayez ódde najayez, forók no gorír. Ó musolmanor jamaat ól, Allar nobi formadde, وإن نفسا لن تموت حتى تستوفي رزقها. Honó uggwá nofs, insán ók, gair insán ók, háiwan ók, otón foijjonto duniyaittú no moribó. Allah zalla zedún bajet thík goijjé, zetodin foijjonto bajet no furó, Allar nobir pak zubane formadde, etodin honikka no moribó. Allah bajet hodún thík goijjé. Añár bajet zetodin duniyaittú hótom no, etodin wallahil azim añár moot no óibo. Etolla Rosule formadde, يا أيها الناس, ó manúic ól, وأجملوا في الطلب, rizuk inore tuaibór cót hárami torika ektiyar no goris, وأجملوا في الطلب. Rizuk inore tuaibolla halali torika ektiyar goró. Hárami torika loi tuaileyó rizukore, Allah tuáñlla zeddúr bajet goijjé, eddúr faiba de. Hárami torika loi zodi tuaileyó, tuáñlla zeddúr bajet goijjé, eddúr faiba de. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor juwan ól, ehón aññí edde one ze mobailor maiddome zuwa kélar, aññí edde onor fuaindóre zodi zuwa thiañ hábaidde óile, fua ibá de asé gundar de dhamic bonibo. Hás gorí juwan ól, aijja añára juwan ólottú ki gorá foittó? Añára ehón mobail uggwá loi zuwa kélai kélai ki gorídde? Onorá soóna, hodún juwan fana ói zargói de zuwa kélat. Mogor mor muhtaram buzurg dustó, Allah pake añárare diyé de ekkán imanor doulot. Imandarore Allah beci muhabbot goré. الله ولي الذين آمنوا. Iman ainné dun bóle Allar bondú. Hún ki ze? Iman ainné dun Allar bondú. Hon iman? Ze imane añáre háramot de halalottún basai fare, ze imane añáre háramottún ruki fare, eilla imandarún bóle Allar bondú. Allah formadde, لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Únottú moronor fore honó kisimor tension nai, honó kisimor bói nai. Subhanallah. Sahabir moto iman ówa foribó. Aijja añára imandar dabi gorídde, kolma ówa foijjí, na nomás asé, na ruza asé, na zuwa kéla sára asé, na forda asé. Ó musolmanor jomaat ól, Allah pake formadde, آمنوا كما آمن الناس. Imane cánti dite, iman loiyóre jonnotor malik bonite, tuáñrattú tuáñrar iman sahabi ólor imanor borabor ówa foribó. E hoilam de Abdullah rodiyallahu taala anhu, baf mara giyé, maar ari ói giyé goi, maa gorib manúic, sasar átor mazé diyé. Hozrot Abdullah rodiyallahu taala anhu nize nize, nize nize risarc gorí gorí Islam dormo bóle hók dormo de yián bair gorí faijjé. Subhanallah. Kolma foribár entezarot sasa kottor kafer. Ehón sasare hoilé sasa górottú bair gorí dibou. Entezarot roiyé, roiyé, roiyé. Mor muhtaram buzurg dustó, إذا جاء نصر الله والفتح. Zettót mazé Robbul Alamin Mokka Corif fotá gorí diyé, يدخلون في دين الله أفواجا. Manúic ól zettót mazé dhái dhái Islam dormor mazé golér goi, ettór mazé Abdullah rodiyallahu taala anhu nizor sasar hañsé, "Ó dó sasa, aijja de asé Islam dormo agagura foli zargoi, añí kolma fori félaiyi, tuiyó toratori kolma fori féla sanaya." One kolma foriba foribai, bout din foijjonto entezarot accílam. Saidde one fotiba nuaiba. Ei hísabe one aile aiyó goi, nuaile nuaiyó goi, mogor añí kolma fori félaiyi, subhanallah. E hotá hoónor fuañti fuañti, bái no loijjó. Kuran hádisor mazé muañt no loron na kobira guná. 1 gónta 1.5 gónta no lori tái no faredde. Mor muhtaram buzurg dustó, sasaye Islam dormo kobul goijjé de yián fúnonor fuañti fuañti nizor yetim báifutoré, "Dó báifut, torá etodin báifut óileyó fuar moto raikkílam, fuar mortoba dilam, toré cónman goijjílam. Tui ze hotá hoiyós yían zodi abbar hoódde óile, añí toré zedin cíz di, ín beggín bair gorí toré neelai di félaiyum. Tor górottu neelai diyum. Taratari hoóidde hotá ín bon gorí féla. Etór mazé mor muhtaram buzurg dustó, Abdullah rodiyallahu taala anhu hoódde, sasa, ze kolma foijjí kolma ibá bair gorí no diyum. Dorhar foillé onottú loi din beggín bek di félaiyum. En hoiyér ar sasaye bóle gat accíl hoólle félaiyé, górottún bair gorí diyé, beggín sulai sela loi, fidonor mazé asé dé fen no rakí, Abdullaré hoódde, "Ó Abdullah, ehón dase tolla cúzuk asé, gar hoól loi dé, bazu loi dé, gór loi félai dé, fidonot asé dé, hájo fen no loi, tui zodi kolma firai no dodde óile, fidonor mazé asé dé fen foijjonto sulai loi félaiyum." En hoiyér ar mor muhtaram buzurg dustó, Hozrot Abdullah rodiyallahu taala anhu hoódde, sasa, توحید کی امانت سینہ میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔ Ó sasa, zodi fen no, zibon foijjonto di féla foredde óile di félai fariyum, tarfore kolma firai no diyum. Subhanallah. En hoiyér ar mor muhtaram buzurg dustó, cúddor sasaye Islam dormo kobul goijjé dé yíanolla, fidonor mazé accíl dé fen sulai loi nizor yetim bái fútore lenda gorí diyé. Keén kolmare dam diyé só, aziya báiyain ól, aziya bout din ek sal thénge buzidde, añárattú musolman óibolla zuddó gorá no foré, musolman óibolla kaferor feçottú aá no foré. Aziya sahabi hoóddun keéngorí hoctó gorí musolman óiye dé. Mor muhtaram buzurg dustó, nizor corom zaga sibi dóri maar górot giyé, maare zai hoódde, "Ó amma, añí kolma foijjí dé tolla, añár sasa añáre górottún hoósuar kúli bair gorí diyé. Tui ki hoós?" Maye hoódde, "Añí ki hoitám, tor sasaye añáre dó bair gorí dibo, toratori ó fut, eçé tái no faribí, tottú zikká mone hoó ekká zagói foribó." Ó musolmanor juwan ól, Hozrot Abdullah rodiyallahu taala anhu nizor maa baf sári dibolla toiyar óiye, duniyai sári dibolla toiyar óiye, mogor iman sári dibolla toiyar no. Subhanallah. Toiyar óiye né? Aái zargói tóile toré yó tin talak. Maa hoódde ílla maa nola. En hoi zettót mazé aái zargói, maye bóle uggúa fáça mikká hombol diyé dé, ekkánore longi banai finde, arekkánore bazu banai, Mokkattú Modina añçi añçi Rosulor dorbarot aigiyé gói. Keéngorí hoctó goijjé deikkó né? Cámmot nomás foron no bái. Allar dorbaror mazé hon mukké hoiyum añára musolman diyan, musolmani ki fa zar añáttu? Na nomás asé, na ruza asé, na forda asé, na balair hukum gorá asé, yá kissú nái. Modina aiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fozoror nomás foraito aiyédde thaimot Abdullah rodiyallahu taala anhu faça cuça hombol berai tiyai táikke Allar nobire góthona beggín buzáiyer ar Allar nobi hoódde, "Ó Abdullah, tor nam ki nam?" Hoódde, "Añár nam Abdul Uzza." Allar nobi hoódde, "Yían no, aijja óite tor nam Abdullah rodiyallahu taala anhu." Subhanallah. Arekkán lokob de Zul Bajadain, dui tukura wala. Hombol diyan berai dú. Allar Rosulor gór nai, bari nai, Rosulottú ken etimhána accíl, ziyánor nam Ashabe Suffa. Yá Rosulor etimhána eçé bottí gorai diyé. Hotát gorí Gozuwaye Tobukolla elan diyé. Gozuwaye Tobukolla elan diyé de thaimot Abdullah rodiyallahu taala anhu Allar nobir fúañti zuddót zaibolla toiyar óiye. Gozuwaye Tobuk ibá beci kothin obostár mazé óiye. Hon obostát? Allar Rosule jihadot zaibolla hon zagat zadde, hoñtte zaibo de yián thík gorí hoi no dito. Mogor Gozuwaye Tobukor thaimor mazé, Gozuwaye Tobukot zaibo de, yián de asé thík gorí hoi diyé, kiyá beci dure. Gozuwaye Tobuk Modinattú beci dure, ar beci goromor thaimot, Ar en thaimor mazé óiye dé, ze thaimor mazé mor muhtaram buzurg dustó, sáhabi ól beci bák kéti hola goittó, giyum faikké dé thaimot, e thaimor mazé Rosule zuddór dhak diyé dé thaimot, sáhabi óle goromoré no sai, sáhabi óle kéti hola borbad zargói dé no sai, Allar nobir dhakor fúañti fúañti beggún zuddót zaibálla labbaik házir ói giyói. Házir ói. 30,000 sáhabi. Allar Rosul nize komandar boni házir óiye. Házir óiye dé thaimot zuddó fotá ói giyói. Aibár somot Allah Rabbul Alamin Kuran Corifor ayat nazil gorér, "يعتذرون إليكم إذا رجعتم." Allah Rabbul Alamine Kuran Corifor ayat nazil gorédde, "Ó nobi, tuáñr ummot ólor bútore hodún manúic zuddót no za, tuñí zettót mazé zuddóttun wafes ai zaiba goi, ítara tuáñr hañsé ai dhoilla bodhoilla uzor pec goríba." Dhoilla bodhoilla ki goríba? Tuñí hoói diba de, ín Allah añáre bekkín zanai diyé, tuáñrattú uzor dahá no foribó, tuñí en hoói diyo. En hoói aisá de, mor muhtaram buzurg dustó, munafekor dhai uggúa aiccé, aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, añáttu folana ocómoccá óiye, añáttu en óiye de, on óiye de, babattú biyaram óiye de, mammattú en de," en hoói hoói munafek zun accíl úne uzor daháiye. Allar Rosul hoóiye, "No za, za Allar hawala." Eçé bútore hodún háñthi musolman, úne Rosul, "Ó Rosul, añárattú honó uzor óiye de no, añára ekmattro gaillai zoriya zai no fari de. Ó Rosul, añára no zai de yíanor mazé honó kisimor uzor nai." Subhanallah. Eçé bútore uggúa Kaab bin Malek rodiyallahu taala anhu, Rosul hoódde, "Allah zane, za." Sáhabi óle, mor muhtaram buzurg dustó, thúnile bóle bañdí félaiye. Etón foijjonto bañdíba no kuliyum, zetón foijjonto Allah Rabbul Alamin añáralla Kuran Corifor ayat nazil no goré. Rosule mana gorí di, itarálla aziya de baikat, itarálla mata bula bondo, lenden bondo, somporko bondo. Yahá tok ke mor muhtaram buzurg dustó, sáhabi ólor bibiyan foijjonto nizor cámi ól loi somporko gorá cúru diye. Allar Rosul zettót mazé no mater, bibi óle foijjonto tor dhoilla cámi no lar. Kiyá? Sáhabi hodún haré beci muhabbot goré? Allar Rosulore beci muhabbot goré, nizor zibonottún bare, nizor cámittún bare, nizor pranottún bare beci muhabbot goré de, ún óilde sáhabi, subhanallah. Ene sáhabi no bole, ashabi kan nujum, tarar mesal bole sáhabi hodún. Mor muhtaram buzurg dustó, óite óite Allah Rabbul Alamin Kuran Corifor ayat nazil goijjé, "وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا." Allah formadde, "Ó nobi, eçé bútore hodúne nek amolor fúañti bura amol miyaiye, yáni ze sáhabi ól illa gaillai gorí zuddór no za, ítara iman ainné tuáñr fúañti zuddó goijjé, zuddó gorí baade ítara ze jihador mazé no za, gozuwaye Tobukot, ó nobi, añí Allah ítarar guná maf gorí dit fari." Subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, Abdullah rodiyallahu taala anhu Allar nobir fúañti gozuwaye Tobukolla bair óiye, bair óiye de thaimot oddók zaite zaite biyaram ói giyói, Allar Rosul yó tíyaye, e biyaramor mazé entekal ói giyói goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allar Rosule Abdullah rodiyallahu taala anhur kobor nize kuijjé. Allar nobi koborot lamai Allar hañsé dua gorédde, "Ó Rabbul Alamin, e Abdullah, ziba imanor hátere, ziba Islam dormor hátere, Allah dite dite nizor hóor foijjonto kúli diya giyé goi. E Abdullah loi añí nobi razi ói giyí goi. Allah tui razi ói za goi." Subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, sáhabi óle imanore dam diyé né náki duniyare dam diyé? Keén hoóse? Kiyá? Iman dhoóñr né duniyai dhoóñr? یہ تمہاری مال دولت، یہ تمہاری شاہی محل، یا تو اس کو چھوڑ دے گا، یا تجھے چھوڑے گا وہ۔ Ó duniyai loi fool óiye de manúic ól, duniya yián hámica no táibo, eddin ne eddin duniya yián furai zaiboi. كل من عليها فان. Cúde duniyai no táibo de no, añára no táikkúm de no, duniyai namor ostirot no táibo eddin ne eddin, ín keliyar hótom ói zaiboi. Ekmatro táibo de ki? Mor muhtaram buzurg dustó, samainno iman loi zodi zai faijjí de óile, Allah Rabbul Alamin duniya yián fan fan, asmanor nise zominor uore, duniyar fuk matá, fosim matá, doin matá, utor matá, ettor ettor deccán, ettor jonnotot Allah fottí uggúa imandarore baccá banaibo. Eçé kormosari uggúa dó no táibo, pablik uggúa dó no táibo, jonnotot zedún zaibo, hún bekkún baccá, subhanallah. Samainno iman loi zai faijjó de óile. Ó báiyain ól, etolla imandar hoó de únore Allah ekka ekka dei fare né, beci dei fare? Etolla Rabbul Alamin imandarore hókkan ham no goríbolla mana gorédde. Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, إنما الخمر, ek nombor mazé nica, ek nombor mazé ki? Nica. Allar nobi formadde, ليكونن من أمتي أقوام يستحلون الحر والخمر والمعازف. Añár ummotor uore en ekkán cómoi aibói, ze zomanar mazé manúic ókkole nica besare, zena gorare, recomi hoor findare hálal buzibo. Ke hoó ze, yá tablet besa háram no hoó de no nai? Rosule formadde, ó mor ummotor jomaat ól, en uggúa añárar ummotor uore cómoi aibó, ze thaimor mazé nicare manúic ókkole nam bodoli di félaibo yá. Ki di félaibo ze? E zomanar mazé nica hoito, mod hoito, yá baba hoór, tablet hoór, nica besonnan, nica hoónnan, nica anonnan, keri gorónnan, fektori sori gorónnan. Allar nobi formadde, bekkúnor uore Hudar laanot. Etollá Allah Rabbul Alamin imandar hoó de únore Allah beci dei fare de etollá Allah pake mana gorédde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, ek nombor mazé إنما الخمر, nica no hás, nica no becis, nica keri no goris, in Allah háram gorí diyé, inor mazé borkot no raké, borkot no raké. Ek nombor mazé nica, dui nombor mazé والميسر, zua kéla, onlainor zua kéla, oflainor zua kéla, mobailot kéla, sair kuththí ói gór ói kéla. Illa Allah Rabbul Alamin formadde, ó imandar maiyafua morotfua, añí Rabbul Alamin fottí uggúa imandarollá zua háram gorí diyé. Zua ki ze? Háram. Nica besa háram, zua kéla háram, hondilla háram? والأنصاب. Ansab hoó de mutti fuza, but fuza. Honó uggúa musolman kiyangot zaiyóre zodi nauzubillah sóida uggúa diyé de óile, íbare moloi ókkolottu fotuwa diya foribó né, kafer ói giyé de yián? Ke hoó ze? Náki añára Nilubasor moloi sór ambottú hoó foribó? Ite kiyangot zaiyóre sóida uggúa diyé, ite kafer ói giyé, hoó foribó né? No foribó. Fottí ezzone hoói faribó de, ite nauzubillah murtad ói giyói, kafer ói giyói. Kiyá? But fuza, mutti fuza háram de etollá. Allah Rabbul Alamin, ó musolmanor juan ól, zeilla mutti fuza musolmanolla háram, ó musolmanor juan ól, eilla zua kéla musolmanolla háram, eilla nica besa, ana, há, luwa diya, iín musolmanolla hoó de zeilla mutti fuza háram, eilla háram, subhanallah, والأزلام. Ar goilla ar kisimor zua, íba yó zua lotari, íba ki ze? Lotari. Ho kisim óiya? Allah musolman imandarore howan ham no goríbolla mana gorer. Howan ze? Sairgán. Ek nombor mazé nica, dui nombor mazé zua, tin nombor mazé mutti fuza, but fuza, cirik gora, sair nombor mazé lotari. Allah formadde, رجس من عمل الشيطان. Iín bóle nafak, nicar thiañ nafak, zuar thiañ nafak, nicar thiañ háram, zuar thiañ háram, hoó de hondilla, رجس من عمل الشيطان. Rijsun mani nafak. Ki ze? Faihana fak ne nafak? Kiyá hoó? Faihana hoódin ebbe búniyore diyé, kúb cúndor gorí fiyas mosolla di fagaiyore de asé, muhúndu aní diyé noiya zamaire. Háibo no honikka? Ki de? Ki de? Tui nicár thiya hoódde, zuar thiya hoódde, Allah hoódde faihana zilla nafak, illa muzilla nafak. Ó imandar maiyafua morotfua, rijsum min amali caitan. Zua kélai kélai thiya aní, bazarottú gusor gusto anodde, mucor gusto anodde, rul mas hoódde, kural mas hoódde. Ó musolmanor jamaat ól, la yadkhulul jannata jasadun guziya bil haram. Eilla zuar thiya hái hái, eilla nicár thiya hái hái, gar zodi bodi baraiyódde óile, gusto zodi baraiyódde óile, Allar nobir pak zubane formadde, jonnotot no zabi. Hono zaibo ze? Kiyá nafak de etolla? An Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu qal, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, innallaha tayyibun. Allah bole pobitro, pak. La yaqbalu illa tayyiban. Allar Rosule hoódde, Allah zeén pak, eilla Allah Rabbul Alamin Allar bonda ólor ó amol kobul goríbo de, ziín pak jinis hái hái, halali jinis hái hái, ebadot goródde óile, nomás foródde óile, tobolik goródde óile, ruza rakédde óile, bálai goródde óile, hóc goródde óile, iín kobul goríbo de, la yaqbalu, zodi nomásor dhoilla ebadot, zua kélar thiya hái hái, zua kélar thiya loi zodi jubba gat di, zua kélar thiya loi zodi mosóidot sob di, zua kélar thiya loi zodi mosóidot mak di, eilla zodi sóabor acá goródde óile, Allar nobi formadde, la yaqbalu, iín kobul no goríbo Allah. Ki no goríbo? Ki de? Iín nafak de etolla. Allar nobi formadde, ó musolmanor jamaat, wa innallaha amarani, wa innallaha amaral mu'minina bima amara bihil mursalin. Hoódde huzur, añáráre hoódde bolla ude, háram odde hálal forók goríbolla. Keén hoó ze? Ín nobi ólore no hoóbolla, zuúnor uore Kuran nazil goijjé, zuúnor uore kitab nazil goijjé, ítarare háram odde hálal forók goríbolla ítarare hoiyé né, náki añáráre hoiyé dé? Allar nobi formadde, ó musolmanor jamaat, Allah mumenore, ziín nobi ólore hoiyé, ín mumenore hoiyé dé, nobi ólore ki hoiyé? Ya ayyuhar rusul. Rusul ibá cóbdo jama. Uggúare no, Adom óite loi Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam foijjonto duniyair maze zedún nobi odde rosul fathaiye, únore Allah dhak di hoódde, ya ayyuhar rusul, ó nobi odde rosul ól, kulu minat tayyibat wa'malu saliha. Edokke hotá buzá foribó. Añáráre Allah banaiyé dé kiyólla hoilam? بندہ آمد از برای بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی۔ جز عبادت نیست مقصود از جہاں، ما خلقت الجن والانس عبثا۔ Allah añáráre banaiyé dé Allar gulami goríbolla. Mogor, ó musolmanor jamaat ól, Allah añáráre ziyánolla banaiyé, hotá yían no hoi, age hánar hotá hoódde, ya ayyuhar rusul, ó nobi odde rosul ól, kulu minat tayyibat, háiba de hána ín halal ówa foribó, háram no ówa foribó, nazayez no ówa foribó, jayez sis ówa foribó, halali ówa foribó, háram no háiba, háramottún basiba, wa'malu saliha, age hánar hotá hoi, yar bade hoódde nek amol goríba. Hánar hotá age hoiyé náki nek amolor hotá age hoiyé? No buzér wasa. Ke hoó bazi? Muhaddisine keram ókkole formadde, Allah Rabbul Alamin hánar hotá age hoi, amolor hotá fore hoiyé dé, kiyólla hoi faro né? Ó musolmanor jamaator, hána zodi thík óiye dé óile amol thík óibo, hána zodi betal óiye dé óile amol gorí faribi, ín ziro bonibo. Ín ziro tái zaibo dé. Ki óiye dé óile, ki betal óiye dé óile? Hána betal óiye dé óile. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor juwan ól, Allah beci doya gorí, Allah beci muhabbot gorí hoódde, ya ayyuhallazina amanu. Ya cóbdo ibá beci adoijja cóbdo. Zilla niki, ó futu, koliza fári zaigói, fán no maye dhakile. Kiyá hoó ze? Ma hattú hattú asé. Mare naki getgetáiba? Mar cóbdo íba de asé beci adoror cóbdo. Allah eilla gorí dhake hoódde, ó iman ainnó de maiyafua morotfua, إنما الخمر والميسر, tuáñra zua no kélas, nica no hás, zua kéla haram. Ar muhtaram buzurg dustó, Allar nobi age tóile hondaráre hoiyé, nobi ólore hoiyé de, no? Añáráre hoiyé naki age nobire hoiyé? Itará no buzér waz. Age hoódde, يا أيها الرسل, e nobi ódde rusul ól, halali hána háiba, haramottún basiba, yar bade nek amol goriba, yar bade añáráre hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainnó de manúic ól, كلوا من طيبات ما رزقناكم. Allah hoódde, ó iman ainnó de manúic ól, tóile beimanore no hoór, ítarattú beng ódde sak samma inottún halal ódde haram forok gorá no foribó. Kiyá? أعدت للكافرين. Ítaralla zaga ekkán asé, honnán? Jahannam. Tolla añár muhtaram buzurg dustó, jahannamottú zodi basito mone hoó, Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainnó de maiyafua morotfua, كلوا, hoó, من طيبات, añí zin halali di, ín háiba de, haramottú basiba, najayezottú basiba, واعملوا صالحا, halali hána háiba de, nomaz foille nomaz Allar dorbarot zaiboi, toblig goille Allar dorbarot zaiboi, bála amol goriba, baza no táibo, Allar ofisot foóñsiboi. Subhanallah. Hána zodi thík óiye de óile, zedin ebadot goriba goró, ín ekkáno mes no zaibo, bekkín asól ofisot foóñsiboi. Subhanallah. Zodi obazi bála bála hái hái, mogor hoódde hánagin háram, walla billa tolla hoódde, Allar dorbarot zaibar hotá dure, Allah Robbul Alaminor ofisot foijjonto no foóñsiboi. Kobul no goribi. Loro kara bái. Etollá cúde ebadot kobul no goré de no. Allar Rosule, ei, Allar Rosule ekkán gótona boyan gorer, ثم ذكر الرجل يطيل السفر. Tin kisíma maincór dua bóle Allar rot no goré. Ho kisíma ze? Ho kisím ze? Éçe bútore añára así né sai. Táile añárar dua kobul kiyá no goré engori? Allar Rosule formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث دعوات مستجابات. Ó musolmanor jomaat ól, tin kisíma maincór dua bóle Allah rot no goré. Allah Robbul Alamin asmanor doroza open gorí di, Allah bóle kudurotir alloi tani kobul gorí félaiye. Ek nombor mazé formadde, دعوة المظلوم, mozlumor dua Allah kobul goré. Ar dua, añárattú aró mozlum ar asé né? Tóile dua gorír né? Gorír, noká kobul gorér? Mogor eçé ekkán de asé, corto asé, mozlumor dua kobul goríbo, thík asé, mozlumottú háibo de cizi halal ówa foribó. Ki ówa foribó ze? Halal ówa foribó. Zodi mozlum ói baade yó, zodi haram hái zodi Allar hazat tuli nonaiya hañda hañda de óile, Allar nobi formadde, ín Allah kobul no goríbo. ثم ذكر يطيل السفر. Ó musolmanor jomaat ól, dui lombor mazé ودعوة المسافر. Musaferor dua Allah kobul goré. Allar nobi formadde, eilla uggwá musafer, يطيل السفر, lamba sofor goijjé, házar házar de asé sofor goijjé mail, eilla de asé hoj goijjé, sofor goijjé, umra goijjé, eilla uggwá musafer manúic, háibolla gór nái, findíbolla hóor nái, tákibolla gór nái, findíbolla hóor nái, rastar de mazé goijjai goijjai, يطيل السفر، أشعث أغبر، يمد يديه إلى السماء. Eilla uggwá musafer manúic, táibolla gór no far bazi, findíbolla hóor no far. Añára ari, kiyá hoó ze, edoror billa, edoror Allah, edoror billa hoó de ze, mar muhtaram buzurg dustó. Aziya fottí ezzon Arkanot táite, kissú no táile, nizor hóiyor uggwá biçat accíl. Eçé asé de íba nizor né? Aziya mor muhtaram buzurg dustó, nizor biçare ar ezzonor lagai di, foror biçat aiyóre de asé añáráre cabaci gorir, añárattún bare bekuf duniyair mazé ar táibo né? Haram no táibo. Hodin táiba? Somon uaite hánot dóri bair gorí dibo, sabdan huciyar ói zogói. Ze ham goittó aiccé ham yián goró. Añár Rosule híjorot goijjé né nogoré? Nogoré? Goijjé. Sáhabi ókkol híjorot goijjé. Híjorot gorí añárar dhoilla mobailot zuwa kélaiyé dé né? No. Allah formadde, "والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله." Allah hoódde, zará iman ainné, iman aní baade híjorot goijjé, híjorotor baade 3 lombor ham ki hoi faro né? "وجاهدوا في سبيل الله." Allar rastar mazé zai jihad gorá. Allar rastar mazé ki? Yára hoódde híjorot goijjí, híjorot gorí ai ai, dhoóñr dhoóñr duan di di, dhoóñr dhoóñr modorasa bani bani, háiya furi, kaiya furi, maiya furi, eilla dase iskul di di, ar hodúne zuwa di di, boi roiya. Allar nobi formadde, "Ó musolmanor jamaat, honodin dase ín loi decor malik no boniba." Political loiyóre dec hásil gorí no fare. Allar nobittún bare boro siyasotdar accíl né duniyar mazé? Political ín no gorí ka ibá dóijje? Kiyá? Ekmatro kaferor dabai óilde. Allar nobi formadde, "إن الجنة تحت ظلال السيوف." Ostror nise bóle. Hotá buijjó né ze? Zuwa kélaito hoiyé de né? Allar nobi híjorot goijjé, sáhabi ókkol híjorot goijjé, híjorot gorí baade, "وجاهدوا في سبيل الله." Allar rasta zai ki goijjé de? Zuddó goijjé de. Yaka? Zuwa kélaidde ude, ude zuwa kélaidde. Mor muhtaram buzurg dustó, e zuwati ókkole zuwa kélaiya zodi dua gorédde óile, Allar nobi formadde, ítarar dua yó kobul no goré. Ken kobul no goré sóiya? Hozorot Musa alaihissalam beci gorom nobi, beci ki ze? Gorom nobi, dhac dhac Allattú sual goittó de. Allah, en hoiye, on hoiye, eilla dhac dhac sual goittó de ibá ki? Hozorot Musa Kalimullah. E manúic ibá hoóidde ibá Musa alaihissalamor zomanar manúic. Ibá de asé, Allah, bát de, faní de, zaga de, en de, en de, dua gorát táke. Musa alaihissalam kuwé turot Allar dorbarot za dua, fottín manúic ibáre deké, أشعث أغبر يمد يديه. Hos hos sodor bodor dule sul ói giyé goi. Allaré hoódde, "Ó Robbul Alamin, ibá uggúa musafer manúic, Allah tottú hána magedde, faní magedde, gór magedde, zaga magedde. Ó Robbul Alamin, tui zodi dodde óile, Allah tor hozinattú homibo né ki osai?" في صعيد واحد. Allah hádise kudusir mazé formadde, "Ó banda ókkol, tuáñrattú zodi lagedde óile, Adom óite loi céc nobi, Adom óite loi kiyamot foijjonto zedún óibo, insán óite jinnat, háiwan óite loi háiwane natek, gaire natek, zedún mohluk Allah banaiye, un beggúne zodi في صعيد واحد." Uggúa faáror uore uçí, theilar uore uçí, ezzone hoódde Allattú dec lar, ezzone hoódde bát lar, ezzone hoódde faní lar, ezzone hoódde hoól lar, ezzone hoódde bou lar, zattú ziyán ziyán lager, Allah hoódde aññí un beggúnore dileyó, aññí Hudar rahámotor gudamottú eddúr foijjonto no homibó de. Zilla niki sóiya? Doriya, doriyar mesal di, doriyar fuar mazé zai, eilla uggúa oñl dhufaile, oñlor matár fanír zoriya zilla niki doriyar faní no home. Ó musolmanor jomaat ókkol, tuáñrattú lagedde ín beggúnore dileyó, zilla niki oñlor matát gorí uiththé de fanír zoriya doriyar faní no home, aññí Allar rahámotor gudamottú eddúr oddó no homibó. Subhanallah. Allah eto boro powerful doiya. Hozorot Musa hoódde, Allah, tor hozanattú homibó de niki? Itare no kador, ite fottí din Allah, Allah, Allah gorát asé. Allah hoódde, "Ó Musa, مطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام." Ó Musa, ibar dua keéngorí kobul goittám? Iba háiyore gusto baráiye de ín hárami cis loi háiye de, iba fiyé de ín háram háiye de, fanir lain diyé de iba hárami thiya loi, bana haddún hárami thiya loi, وملبسه حرام, gaar mazé gat diyé de hoór ín hárami thiya loi, فأنى يستجاب لذلك. Ó Musa, وغذي بالحرام. Edin háram hái, háram findi, háram fi, añár hañsé ebadot goille, ín añár dorbarot no foóñse. Subhanallah. Ó musolmanor jomaat ókkol, etolla Robbul Rabbul Alamin, aññí edde onoré beci muhábbot goré de tolla, Allah beci ador gorí hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainnó de manúic ókkol, ek nombor harami thiattún basibi, zuwa kélattún basibi. Ó musolmanor juwan ókkol, hás gorí mobailor mazé ze software or maiddome añárálla zuwa diye, un beggúnor girós hon hoibar nái, Yuhud edde Nasara. Un honnún? Yuhud edde Nasara ólun. Un añárar musolmanor juwan ólor átor mazé zuwa kélain lagai di, añárattu ziyán asól ham gorá foitto, yíanottún añárare dure rakíbolla, fottí ezzonor átor mazé mobail di, mobailor maiddome zuwa di, añárattu ziyán asól ham gorá foitto, yíanottún añárare gali rakí, ítara asól ham yían goré, goré né no goré? Kiyangor zaiso, bekkún focikkón dedde, ostro training dedde, keén hoó ze? Aziya mor muhtaram buzurg dustó, eçé ekzon Yusuf man no fol né, Bandorbon de asé folana kiyangot, etuwa ostro faiye, folana zagat, etuwa de asé ostro faiye, tóre training der, Mog beggún ettefak. Aziya musolmanor jomaat, añára de asé báiyore báiye maramari, ezzon ezzonor dei no fara, ezzon ezzonor kura, ezzon ezzonor hásot gora. Allah formadde, ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Ó musolmanor jomaat ól, ezzon ezzon hoijja no goijjo, ezzon ezzon fosad no goijjo, ezzonor ezzon hínsa no goijjo, ezzon ezzonor no dei no tobari no táikko, en goródde óile, وتذهب ريحكم, tor ze ekkán cókti asé, tor ze ekkán takot asé, yián durbol ói zaiboi, ducmone tore maitte sinta uddo no goribo. Keén hoó ze? Yíanar kuwot, aijja 12 lak manúic zodi uggwá óile duniyar kafer bekkún aile foijjonto añára norom gorí faribó na? Yián to háram no goijjón kiya? Aññí ibáre mari tuan goríbolla, íba ibáre mari tuan goríbolla, íbar ibáttu uçíbolla. Ó musolmanor jomaat ól, aññí balo hálot din wasot aiyír. Wallahi, ehóno gobi hoittó no. Añáre barai der, rastar mazé aiccí, uggwá DIB. E cítkale goto bosór, muk tuk baindá. Salam di, walaikum salam hoi juab di. Hoóde huzur bari hoçé? Ó mara hoi diba to giya na. Aññí de sar lamba aiccí. Te lamba aiccí óile ki? Aññí de sar, aññí eçé waz aiccí, aññí bokta. Ó mare. Hoóde huzur, onorar decór maincóttu hoóde decór muhábbot nái. Aññí de keno sar? Hoóde kiyólla hoi faro na? Tuáñrar decór maincóttu decór sinta ebbe nái. Aññí de keéngorí? Hoóde tuáñrar eçé manúic uggwá beci tuan goré de hoóde sairgán cizor zoriya buza za. Hoón zore? Hoóde uggwá dami mobail zuraibó, ar uggwá dami góñçi zuraibó, uggwá dami mikká zage zuraibó, eddura dami sentar, ín baade eçé ara zibon zodi eçé táko, kiyamot foijjonto tákile miliyon miliyon thiyar girós bonila, kuthi kuthi thiyar girós bonila, ekkán thoinor gudam bani fariba na? Zilla niki manúic mori giyé de hoóde fagile, e hoboror daze sár diye de, e ín baade ar kessú deké nái. Tuáñra ara zibon eçé táile telfal baade ki dekíba? Ei hísabe decólla sinta goró. Sára duniyair mazé zo, decór malik boni no fariba. Ekmatro decór malik bononor están zaga óilde, yián óilde Arkan. Arkanore hásil goríbolla, وجاهدوا في سبيل الله. Allar rasta yián sára ar hono political loiyóre dec hásil goron nani osombob. Onora so noile history so, sábi ólor raza bongso. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allah añárare beci dei fare de tolla, Allah añárare beci raham gore de tolla, Allah beci doya gorí, ador gorí hoódde, ó musolmanor juwan ól, tuáñra zuattú basiba, zuattú basiba. Keén hoó ze? Hín zuwa kélaile hóti né náki laf? Allah formadde, رجس ín nafak. Zuar thiañ tui en ek baldil bali gonodde, lak lak gonodde, házar házar gonodde. Ó musolmanor juwan, ín óilde رجس, zuar thiañ loi fañs ottó nomás no foilleyó, juma foribálla uggúa bazuga diyodde. Sáttar matár mazé zuar thiañ loi uggúa bazuga di, jumar nomás foille Allar kosom kobul no goríbo. Sátta thiañ no forór, homassún juma to forór, juma foribálla ze zuar thiañ loi, ze bazuga loili, bazu ibá nomás foille nomás sára no óibo. Ella formadde, ó musolmanor jamaat, من عمل الشيطان. Foila hoiyé de háram, baso en hoiyé de. Yá hoódde zuwa kéla, nicá hána, lotari kéla, iín óilde musolmanor ham no, من عمل الشيطان, cóitanor ham bóli. Cóitan jonnotot zaibo né jahannamot zaibo? Ke hoó ze? Nomate dor. Cóitan jonnotot zaibo de yá honikka fotuwa di faribó né? No faribó. Tóile cóitanor ham goredde ham ibá, manúic ibá zai faribó né? Kiyá hoó ze? Allah hoódde zuwa kéla iín cóitanor ham, zuwa kéla iín musolmanor ham no. Tor ontoror mazé iman asé de óile honódin zuwa kélai no faribi. من عمل الشيطان, iín óilde cóitanor ham. Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Allah hoódde, ó iman ainno de manúic ól, Islam dormor mazé fura sáf golo goi, cóitanor follower no boinno, cóitanor etteba no goijjó, ze ham goille cóitan kúci ó, tuáñra imandar óiba de ham iín no goijjó. Kiyá? Cóitan hoóde íba tuáñrar ducmon de tolla, ducmone bálai gorédde yíanor ducmoni asé. Cóitane ene gorédde ducmoni. Hotá buijjó né ze, hoilla ducmoni goré sóiya. Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu, sahabi, bout boro sahabi. Íba bóle din tahajjudor nomaz foitté uçí no fare. Beinna fozor óite hañdi hañdi, añára fozoror nomaz no foridde, ecaror nomaz no foridde, honó kisímor sinta uddá asé né? Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu zibonor mazé ekmattro ek din tahajjudor nomaz fori no fare de, sára din bór Allar dorbarot hañdé de, subhanallah. Ó musolman, hoçé así? Engori tak tak nomaz no foridde, honó his nai. Aró happy, kúci, adda. Mor muhtaram buzurg dustó, Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu ek din tahajjudor nomaz fori no fare de, yíanolla hañder, hañder, hañder. Tar foddin fuañ 8tar cómoi erar, ó mistar cóitan ziba, ziba, zaiyóre bóle, ó Amire Muawiya, gotá hailla gúmor zoriya tahajjud fori no faro, aziya toratori uçí zogói, uçí zogói. Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu han loi, añárar gín loi becom. Añárar gín nas gan fúnte, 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 nas gan wala ói giyói añára. Zeto gan fúni, toto gom lage, zeto gail fúni, toto gom lage. Kiyá? Iínor mazé dur speed asé né? Mogor Amire Muawiya rodiyallahu taala anhure dhak donor fúañti fúañti íba his gorí faijjé de, íba insanor awaz no, subhanallah. ہلائے صدا مکروہ دغا سے، پھر آتا ہے وہی راہ خدا سے۔ ہے شیطان دشمن اولاد آدم، دکھاتا ہے وہی راہ جہنم۔ Cóitanor ham, sob somoi añárare jahannam mukí banon, jahannami banon, yián óilde cóitanor ek nombor target. Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu buzí félaiye de íba to insan no. Awaz loi buijjé de, "Ei, tui honnúa, tui ar. Añí nomaz age fore." Íba to nomaz hoódde, tuáñttú honnúa gá lager, gotá hailla nomaz fori no faro, ei hísabe tuáñre añí dhakibólla aiccí, toratori uçí zogói na. Eén hoiyóre mor muhtaram buzurg dustó, Amire Muawiya hoódde, "Ó folana, añí nomaz fore, age tui honnúa de yián hoilé, ar noóile añí tore sári no diyum, meri no diyum." Cóitane bóle misá hotá no hoitó. Tóile añára misá hotá hoitó, cóitan tuáñra hóraf. Mor muhtaram buzurg dustó, eén hoiyóre hoódde, añí honnúa hoi no faro né ki? Zibár somporke Allah Kuranot egeza hoiyé, "ولا تتبعوا خطوات الشيطان." Ó iman ainno de manúic ól, cóitanor follower no boinno, cóitanor etteba no goijjó, cóitane kúci ó de ham no goijjó, zibár somporke tuáñrare egeza dhor lagaitó, añí bari mistar Iblis, cóitan. Amire Muawiya hoódde, tor ham de uçá nomaz foitto no don, tui yá nomaz fora hoódde yián de bála ham. Óito fare, eçé ekkán tolla tui ducmoni asé. Nomaz foitto no don tor ham, mogor tui yá hoódde nomaz foribólla, eçé ekkán ducmoni ham asé, yián bair gor, noóile tore eri no dim. Subhanallah. Amire Muawiyare hoódde, tui edi lamba hotá hoó, gotá hailla nomaz fori no faro, ei hísabe aziya dhaki didde, tuáñre bálai gorí didde, bálai goródde no. Ó musolmanor jomaat ól, aziya añárare Yuhud Nasara zune, aziya añárare job der, sóri der, gór der, bari der, añára buzidde bálai gorér, un óilde ek nombor cóitanor hálat bái, uore bálai gorí gorí tole gujja maredde, subhanallah. Cóitanor hálat bái un. Amire Muawiya hoódde, bair gor, haron bair gor, uddecco bair gor, tui añáre kiyólla dhai diyós de yián hoó, noóile añí tore sári no dim. Eén hoiyóre, mor muhtaram buzurg dustó, cóitane bóle hoódde, Amire Muawiya, gotá hailla tuñí nomaz fori no faro de no, añí tuáñre uiththó no di de, gúm barai di de, gúmottú uiththó no di de, oli di de, gúm niyaiyí de. Hoódde gúm niyaile keén óibo? Beinna fozor óite hainte, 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 tahajjud foriyóre zeddúr raḍu hásil gorí faittá, buzón né hotá? Tahajjud foriyóre zeddúr tuñí mortoba wala bonitá, ehón tahajjud no fori baade, Allar dorbaror mazé hainte hainte, yáttun bare dhigiri aró beci hásil gorí felaiyó. Aijjó zodi ossó uçí no faro, tar foddin hainte hainte aró dhigiri beci hásil goríba. Etolla homa some dur rakí de, subhanallah. Ó musolmanor jamat ól, etolla Allah Rabbul Alamin formadde, cóitan hoó de íba imandaror ducmon. Allah formadde, zuwa kéla, nica besa, lotari kéla, but fuza, min amali cóitan. Iín imandaror ham no, iín óilde cóitanor ham. Añára zodi kolma fori baade, Rosulor ummot ói baade zodi zuwa kélaidde óile, moronor baade ki Rosulor fúañti zaiyum, naki cóitanor fúañti jahannamot zaiyum? Ó zai, har fúañti zaiyum? Etolla zuwa kéla iín har ham? Cóitanor ham. Mobailor maiddome zuwa kéla, oflainor, onlainor, zeto dóronor zuwa asé, mar muhtaram buzurg dustó, iín házar házar zuwa, ziín añára óto dúna fari, bair gorí diyé de. Ihun nosara óle. Iín óto dúna fari bazi ó. E zuwa kéla iín bekkín cóitanor ham. Toi Allah hoódde, fajtanibu. Tuáñra zodi háñti imandar óiyo de óile, iman loi zodi moitto mone hoó de óile, tuáñrattú iínottú basa foribó. Iínottú ki gorá foribó? Basa foribó. Allah hoódde zuwa kélattú basi faijjó de óile, nicáttu basi faijjó de óile, la'allakum tuflihun. Duniyait ó kamiyab óiba, ahérator mazé ó kamiyab óiba. Subhanallah. Yá kamiyabi saáin de. Hoódde zuwa de nica goille lahóti ki? Iíne durin guri ká taɗi bana goijjé. Allah formadde, ó musolmanor jamat ól, innama yuridu caitan an yuqi'a bainakumul adawata wal bagda fil khamri wal maisir. Allah hoódde, cóitane tuáñrare zuwa de nicá lagai diyóre, tuáñrare nomaz de, Allar zikirottún dure goittó saádde. Tuáñrare zettór mazé zuwa de nicá lagai di félaibo, ar tui nomaz foitto hañsát uddú no zaibi, mosóitor hañsát uddú no zaibi tui. Ke hoóse? Etolla Allah hoódde, fahal antum muntahun. E imandar, firi aicá goi. Etodin kélaile kélaiyós, etodin no buzí kélaile kélaiyós. Aijja óite Allah hoódde, fahal antum muntahun. Iínottú loti aicá goi, firi aicá goi. Iín cóitanor ham. Etolla mar muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin formadde, innallazina amanu, ó iman ainno de manúc ól, hoilla iman, aminu kama amanan nas, ze iman, sáhabi ólor moto iman, sáhabi óle imanore dam diye né naki duniyare dam diye? Hare dam diye ze? Abdullah rodiyallahu taala anhu gór bari sári diye, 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 nizor gór mazé accíl de, hór di félaiye de no né? Allah formadde, innallazina amanu, ó iman ainno de manúc ól, wa amilus salihat, iman anonor fore tuáñra zodi nek amol goijjó de óile, nomaz fora nek amol, bála amol gora, Kuran fora, telawot gora, jihad gora, illa nek amol zodi goijjó de óile, Allar nobi formadde, kanat lahum, manúc unolla jannatul firdausi nuzula. Imanor fore nek amol goille, unolla bole thíkana Jannatul Ferdus, ze Jannatul Ferdusor mazé Allah mezban boni, Allah jonnoti ólare mehmandari goribo, subhanallah. Hoódde huzur, nek amol to beci asé, hon nek amol beci bála, ze nek amol goille Allah Rabbul Alamin beci dei faribo? وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Hozrot Abu Said al Huduri rodiyallahu taala anhu formadde, Allar Rosulor hañse uggwá gaiya sahabi aiccé, boddu sahabi. Gaiya sahabi ítara de asé kissú no buzé de, Allar Rosulor dorbarot dhang dhang sual goitto. Modinar sahabi asé de ítara beci kúci óito. Kiyá? Añára Rosulore cormaiyóre, Rosulor de asé háibotor zoriya, añárattu kissú hotá fusár loibo táile, íinore fusár loi no fari. Mogor uggwá gañottu aile, ítara íin tin no buzé, dhairek sual gore de yián zane de. Ei hísabe sual goille sahabi ól beci kúci óito. Sahabi uggwá fusár lodde, "Ya Rosulallah, ayyun nasi khairun?" Duniyair mazé to beci manúic asé, kissú foicá wala asé, kissú biznesmen asé, kissú mastor asé, kissú moloi asé, kissú toblig wala asé, kissú madrasa wala asé. "Ayyun nasi khairun?" Ya Rosulallah, asé de manúic ólor bútore hon manúiccún Allar nozdik beci dami manúic? Hone fusár lodde? Gaiya sahabi ibá Rosulottu aái fusár lodde, ó musolmanor jamaat ól, Allar nobi honnunore bála manúic dahái de soóya? Allar nobi formadde, قال رجل جاهد بنفسه وماله. Ó mor sahabi, manúic ólor bútore ó manúic sob beci bála, zibar nizor jan odde mal loi Allar din duniyair mazé kaim raibálla, Allar rastar mazé zuddó goróya manúic ibá bóle beggúnottún bare beci bála. Ibá ki ze? Beci bála de manúic ibá. Duan goré diba né, sóori goré diba né, ibá no hoó, moloi no hoó, awam no hoó, mastor no hoó, ibá beci bála. من جاهد بنفسه وماله. Zibá nizor jan odde mal loi Allar rastar mazé jihad goré. Allar nobi formadde, ó musolmanor jamaat, Allar nozdik manúic ún beci dami manúic. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, إن الذين آمنوا, ó manúic ól, zará iman ainno, iman aní baade Allah fosón goré de, Allah dei fare de, Allah muhabbot goré de, eilla zodi amol gorí faijjó de óile, كانت لهم, manúic únolla جنات الفردوس نزلا, Jannatul Ferdusor mazé Allah Rabbul Alamin mehemandarir bebosta gorí raikké, subhanallah. Hoóde huzur, maiyafuaindólla jonnotot zaibálla ki rasta? Ítaralla nek amol ki? Maiyafuaindólla imanor fore jonnotot zaibálla sairgán ham gorá foribó. Hoán ham ze? Sairgán. Kiyá? Allaye direct Kuranor mazé hoiyé de, واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن. Maiyafuaindóre tuáñra waz goró. Ei hísabe maiyafuaindór hotá ekkán gorí huá no foribó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, ó maa boinaindór jamaat ól, jonnotot zaibálla maiyafuaindóttu beci ham no, sairgán ham. Hoán? Hoán ham ze? Yián hoi céc gorí dim. Ek nomboror mazé formadde, المرأة إذا صلت خمسها, ze maiyafua fañs ottó nomazi, ze maiyafua ki? Ya bazaror duurot ítara nomaz forer né? Keén hoó ze bollokke bollokke hodún duurot de, úna nomaz forer né? Musolmanor jamaat ól, fordar dui kisim, ho kisim? Maiyafuaindóttu ek nombor important imanor fore sobse gurutto ciz yián óilde forda. Yián óilde ki? Fordar dui kisim, ho kisim? Dui kisim. Buzá foribó, buzón no bazi? Ek nomboror mazé formadde, وقرن في بيوتكن. Allah maiyafuaindóre banaiyé de bóle górot táibolla banaiyé de. Tóile góror mazé táka yián ek nombor forda. Górot táka yián ho nombor forda? Hoóde huzur, górot táki begana morotfua uggúa góror bútore guá laijjí, guá gorí aijjí. Yá forda óibo né? Náki góror mazé, góror forda mani burha gaat don né? No, góror forda mani burha gaat di boi tákon no. Góror forda mani Allah pake formadde, لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم. Ze góror mazé begana maiyafua asé, e góror mazé begana morotfua dhúki no faron. Yián óilde góror forda. Góror forda ki ze? Ya sairó dhauttu doroza bani, fúañtiwa, ibá hoóde boyfriend, ki friend? Ya girlfriend hoóde boyfriend. Hotá buijjó né? Boyfriend uggúa góror bútore gólaiyoré sairó dhauttu ebbe doroza bon gorí raikkó. Ibá forda óibo né náki forda báinge de? Góror bútor forda mani, لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم. Ó musolmanor maiyafua, góror bútore forda mani ki hoi faro né? Sañto boinor góror mazé sañto bái dhúki no faron, halato boinor góror mazé halato bái dhúki no faron, mouto boinor góror mazé mouto bái dhúki no faron, hálir góror mazé dula bái dhúki no faron. Yián óilde góror forda. Yián óilde ki? Sañto bái, halato bái, futo bái, dudu bái, tutu bái, un egena ne begena? Egena de begena buzíte ekkán hotá buzá foribó. Egena hoóde zuúnore biyá goittó sailé zibonot biyá gorí no fare, únore hoóde ki? Egena. Únor loi mati faribá, únor muúntu ai faribá, honó kisimor muckil nái. Zuúnore biyá goittó sailé biyá gorí fare, únor nam ek nombor begena. Ún óilde ki? Futo boin biyá gorí fare né? No fare, no fare bóle. Boddo jamma no fare. Halato boin fare né? Háli biyá gorí fare né? Te koso baza zor gorí di fizottu loiyóre. Mor muhtaram buzurg dustó, góror bútor forda mani ze morotfuaindóre biyá goittó sailé biyá gorí fare, eilla maiyafuain unor górot, eilla begena morotfuain un permission sára dhúki no faron. لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا. Gorá foredde óile, mamu asé niya, bodda asé niya, aññí ekká aái faijjum né, eén hoói kilowa foribó. Ecazot loi kiyá, eçé fúto bóin asé de íba bútor góli goi faribán, hálato bóin asé de íba hoçé góli goi faribán, háli asé de íba nizor rumot góli goi faribán, gólibar agottú kilowa foribó. Ecazot lowa foribó. Ze góror mazé gólibálla ecazot no lage, yían fordawala gór no, yían óilde ek nombor befordar gór yían. Allar nobi formadde, "ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة." Tin kisíma maincólla bóle jonnot háram. Iín aññí hoóidde no bazi, iín uzuttor asé hoódde hon no. Rosulor, añára óilam de Rosulor bása preng roiya, Rosulor torjoman añára. Rosule hoódde tin kisíma maincór góror, tin kisíma maincólla jonnot háram. Ek nomboror mazé mudminul hómor, éçe yó mod hóiya goillé, éçe baba hóiya goillé, yaba hóiya goillé, tebelot tháno, tiañ diba yó. Dui nomboror mazé wal aq, zará maa baforé hoctó dór, zará maa baforé duk dór, fissaf bonile bonibi, Allar woli gorí ham no dibo, رضا الرب في رضا الوالد. Allar nobi formadde, maa baf razi óiye de óile, Arcor malik Allah razi ói zaiboi. وسخط الرب في سخط الوالد. Maa baf zodi naraz óiye de óile, zedin ebadot goríba goró, ebadot ín loi Allah razi no óibo, Allah bóle naraz ói zaiboi. Subhanallah. Etolla maa baforé hoctó dedde. Ehón bortoman zugor mazé maa baforé fiça dedde foijjonto, górottún bair gorí dedde, héilla fuain suain asé né nai ze? Maa baf fodde héilla asé. Añárar farar buggo añáre ezzone buzadde, hó bái, maye bóle, ó racon diba de bekkúnottú ekká saito mone hoó, hoó né no hoó ze? Yián añáttu de hoó, ki ki ainné sai mele. Maye ekkána gorí saiyé de. Maye saiyé de yián bordac gorí no fari, fuaye eéngorí kura gún bóle théli diyé, za, sagói. Mor muhtaram buzurg dustó, eén hoiyé de yián Allah, mar dilor mazé ocánti aiccé né no aiyé? Mor muhtaram buzurg dustó, 1 gónta bóle no, kura zedún accíl bekkún mori giyé goi. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ma hoó de íba. Hotá buijjó né ze? Allah formadde, ولا تقل لهما أف. Eén ham no gorir, ziyánor zoriya zogde mar hoñstú sukor faní nelibo, mattú hoctó faibo, mar zubanottú uf cobdo bair ó de, éilla ham oddo no gorir. Zodi eén ham goijjós, ze hamor zoriya mar galottú uf bair óiye, mar sukottú faní bair óiye, bafor sukottú bair óiye de óile, tor fuañti fuañti, هما جنتك ونارك, jahannamot foóñiccós goi. Etolla moribar age age maa bafore zodi hoctó diyó de óile, maa bafore razi gorí felaiba, jonnotor girós boniba. Subhanallah. Tin lombor ma formadde, والديوث, ze góror mazé golite permission no lage, egena begena openly goli goi fare, baza sára goli goi fare, éilla gór yián doyusor gór, éilla górot asé de morotfuain, unor nam doyusa. Unor nam ki? Tóile góror forda buijjí né azi óite? Añára musolman hísabe añár góror forda aññí loi uzu loi kúb somporko, mogor aññí loi añár bou loi honó kisimor ki nai? Somporko nai. Zodi añár bou loi zodi somporko goittó saá de óile, buza foribo de íba cótru, íba ek nombor añár ducmon, íba añár dustó no, íba añár ducmon, en buza foribo. Keén asé? Yá hodúne dustí bondugiri goitté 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 bábille foijjonto lagai de, góror bou loi lagai dibo. Tor nam doyus beça, tui begairot, tui cúaror gusto háiyor de beça. Aññí loi somporko gorí faribi, honó kisimor ocubida nai, hái faribi, loi faribi, bekkín asé. Mogor añár góror uzu zodi suk diyé de óile, tor suk íba ekkú háti bair gorí felaibó. Íba hoó de musolman, íbare hoó de imandar. Gór lagai de de, íbar nam ki no? Imandaror gór no yián, yián musolmanor gór no, imandaror gór no yián. Etolla sábdan musolman ól, yá añárar góror mazé manúic uggúa ebbar duibar ailé añár bou loi somporko ói zagói. Nombor fai fele de. Ki hoó de? Nombor. Kol goille hoçé? No laile tuáñra no laile gono gono kol dibo. Bodda asé né? Yá uggúa diye, hoó de en asé né? Aziya kire? Ene dibo de. Etolla Allah Rabbul Alamin formadde, يا نساء النبي. Nobir bouore mana goredde. Bou añár uggúa gom óibo naki Nobi aláihis salamor bou ain gom óibo de? Ke hoó ze? Allah nobir bibire hoó de, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. Allaye hoó de, nobir bibi ól, tuáñra sádharon maincór bibi ain de no, كأحد من النساء. Tuáñra oinno maiyafuain de no, لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول. Honó uggúa morotfuar loi zodi inda zorurot mata foredde óile, norom báca loi no matis, micthi báca loi no matis, háñr gorí matibi. Ki goríbi? Folana asé né? Bodda asé né? Nái. Eéngorí hoó foribó. Eén hoilé íba aibó né? Ó bazi, íba mouloir bou bóliya. Íba ze kisimor hañror dhoilla. Eén hoilé tuáñr górot ar aibó né? Zodi eén hoó, huzur asé né? Asé. Eén hoilé tar foddin abbar sódilla no aibó. Tóile íba gom boóilo dóliya. Etolla hoódde, فلا تخضعن بالقول. Begona morotfuain loi zodi zorurotor matá foredde óile, eilla micthi báca loi, norom báca loi no matis. Toi norom báca loi halloi matibó? Nizor cámir loi micthi báca loi matibi, nonaiya nonaiya matibi, eilla dolla dilla nas gorí gorí matibi. Allah Robbul Alamin tuáñr cámir dilot muhábbot foida gorí dibo ya, gór yiánore jonnotor hestán banai dibo. Subhanallah. Yá góror gún loi mate de náki baáror gún loi mate de? Etolla góror forda buijjó né asé? Góror forda mani añár góror mazé begona eggúa morotfua openli aái no faron, farmicon sára dhúki no faron. Yián óilde ek nombor góror forda, subhanallah. Dui nombor forda góror bairor forda. Dui nombor forda hoçiyar? Tui abá ze ami sáfiri kualor zotanor, íba zodi denjaras óiye de óile, mari diyé sóri, jahannamot zaibolla kessú no laibo. Mor muhtaram buzurg dustó, góror baáror forda óilde, ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ó iman ainno de maiyafuain, góror bútore zibon bór boi táa no foribó, górottún bair ói faribi, mogor keéngorí hoói faronne, ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Aiyami jehalotor maiyafuaindor dhoilla górottún no nilis. Ítara neilto de bóle, entú ekkán ziriya eçé háttú di, entú kúla rakíto, entú kúla rakíto, éilla beporda óiyoré kissú goríto, kissú no goríto, rong dhong óiyoré sáñzi fori górottú bair óito. Allah formadde, ó musolmanor maiyafuain, górottú bair ói faribi, mogor neilibi de keéngorí córot dahái der, maiyafua bóle górottú sairgán hamolla neili faribó. Hoówan de? E sairgánor baáre zodi neille de óile, Allah formadde, ومن يتعد حدود الله. Ze honó uggúa maiyafua zodi e sairgán hamor baáre neille de óile, hoóde maiyafua íba córiyotor gíra báinge. Ki báinge de? Gíra báinge de íbare fiça de ze náki ador goré de? Manúic uggúa ar góror goru uggúa gíra báñgi kéti háiye, íbare raké né ná? Fúo sile íbare ziyál uar mare de ná? Allah formadde, ومن يتعد حدود الله. Ó maiyafuaindor jomaat ól, Allah maiyafuaindor uggúa gíra diye, gíra íbar baáre zodi neille de óile, فقد ظلم نفسه. Maiyafua íba nizore nize zulum goijje. Hone hoódde? Allaye hoódde. Tóile sairgán óilde gíra. Ek nombor mazé, ó maiyafuaindor jomaat ól, górottú bair ói faribi ebadot goríbolla. Ze ebadot maiyafuainde górot tái gorí no fare, zeilla niki hójor ebadot. Kiyór ebadot ze? Hójor ebadot. Maiyafua uggúattu hój foros óiye, íba górottú nela no foribó. Tóile ek nombor hój goríbolla bair ói faribi. Dui nombor mazé maa bafore saibólla zai faribó egenare. Ke hoó ze, añáre di félaiye mani bekkún añáre rizab gorí di félaiye de ná? Yá hodún asé, tor bafore sailé tin telak. Íba zalem, yá uggúa zalem íba. Maa bafore saibólla za foribó no foribó ze? Diyan. Tin lombor mazé biyaram óiye dile sikissá goríbolla, ki goríbolla? Yá maiyafuainde dhaktoror hañsé zaibe, ene moitto sár, adá gonthá, 3 gonthá foijjonto ude sáñze de. Tottú dhaktoror keéngorí sáñzi ore dahá forer. Rosule formadde eéngorí kile hodis óiya, وإن المرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا. Ó maiyafuaindor jomaat ól, dhaktoror hañsé zaibar cót, ofisot zaibar cót, soil suraito zaibar cót, ges suraito zaibar cót, bazar suraito zaibar cót, tui zodi sáñziyóre giyót de óile, kúcbo lagai giyót de óile, tor sáñzani, tor kúcbo zodi ze zagat giyós, ze zagar mazé asé de morotfuainde faiyé de óile, كذا وكذا. Rosule eéngorí dahaiye. كذا وكذا mane ki? Onora buijjó né ze? No buzó de na? Sáhabi ókkole hoódde, "Ya Rasulullah, كذا وكذا mani nam lebu, añára no buzí." Rosule formadde, "يعني زانية." Ze maiyafua ofisot zaibar cót, dhaktoror hañsé zaibar cót, górot bair óibar cót, bazarot zaibar cót, soil suraibar cót, job goríbar cót, górottú zaibar cót zodi sáñziyóre neille de óile, éilla kúcbo lagai neille de óile, maiyafua íba bóle zena goróiya maiyafua. Nauzubillah. Ó musolmanor maiyafua, ailla binna kiyamotor maçor mazé gile Allah bóle zena goróiyar hátarot tulibo. Etolla maiyafuain sairgán haróne górottu neeli faribó. Ek nombor mazé formadde, ó maiyafuainor jomaat ól, maa bafore saibólla, ebadot goríbolla, biyaram óiye dé óile dhaktor hañsé zai faribá. Sair nombor mazé bafo nái, báiyo nái, fuayo nái, honikka nái, hamai hábaibolla. Honó uggúa zudi morotfua nái dé óile, maiyafua ibá nizor fuzziyain falibólla, nize falibólla, górottún sóori wagaira goríbolla bair ói faribó. Hoó noya? Azira do, ek nombor mazé ebadotolla, dui nombor mazé maa baf egana saibólla, tin nombor mazé dhaktor hañsé saibólla, sair nombor mazé formadde, ó musolmanor jomaat, maiyafuare hábaibolla bafo nái, báiyo nái, fua nái, dhoóñr fua nái, éilla honó egana gucthí, honó uggúa soloiya nái dé óile, maiyafua ibá neeli faribó, mogor neelibó cót diyan córto mana foribó. Neeli faribó né, ene dhan dhan neeli faribó né, keéngorí neelibó dé Allah hoór, يا أيها النبي, ó nobi, قل لأزواجك. Allah direct Rosulore hoódde, ó Rosul, tuáñr bibi aindóre hoói do, ونساء، قل لأزواجك وبناتك. Tuáñr maiya ólore hoói do, maiya honnúa? Ze Fatema rodiyallahu taala anha mootor agottú Hozrot Alire wosiyot gorédde, ó cami, tuáñlla aile zibon goijjí dé eçé, añár loi bout hoctho faiyó dé táibo, nobizi hísabe kissú hoói no faro, Allar waste añáre ekká maf gorí di félo. Ó cami, añí moronor baade añár laccór atiya nelaiba, dinot no nelaiba, añár zonazar mazé honó uggúa morotfua házir óito no diba. Ibáre hoódde, ونساء المؤمنين. Allah hoódde, ó nobi, tuáñr bibi aindóre hoói do, وبناتك, zibá mootor age foijjonto moronor baade sinta goijjé dé, ó cami, añí zodi mori zarigói dé óile, añár dead body zibá lac asé, ibáre ratiya no elaiba, dinor mazé no elaiba, añár zonazar mazé honó morotfua házir óito no diba. Hozrot Aliye haron fusár kiyá? Tuñí uggúa biccó nobir maiya, tuáñr zonazar mazé lokkó lokkó manúic zonazat házir óibolla elan goijjúm, tuáñr zonaza añí dinot nelaiyúm. Fatema rodiyallahu taala anha, ó cami, añár torfóttu ejazot nái, haron ki? Añí nobi Fatema ziyór, añár nobi, nobizi Fatemare saibólla beca beci manúic agrohi, beca beci manúic toiyar ói giyégói, kofonor uottú tái Fatema lamba hoddúr, bari hoddúr, mor muhtaram buzurg dustó, yíanoré sai mone mone guná goríbo, hélla binná kiyamotor maçor mazé zailé, yíanor zoriya añár babottú hísab diya foribó. Ó cami, añáre ratiya nelaiba, añár zonazat honó furuc házir óito no diba. Ó musolmanor jomaat ól, e Fatemare hoódde, يا أيها النبي, ó nobi, قل لأزواجك, onor bibi aindóre hoói do, وبناتك, onor zí aindóre hoói do, ونساء المؤمنين, kiyamot foijjonto zedún mumen maiyafuain, iman aníbo dé maiyafuain, un beggúnore hoói do, يدنين عليهن من جلابيبهن. Imandar maiyafuaindóttu zodi górottu neeli, dhaktor hañsé zaa foredde óile, maa bafor zaa foredde óile, ofisot zaa foredde óile, keéngorí zaibou de Allah hoódde, يدنين عليهن من جلابيبهن. Matá óite loi théng foijjonto, át moza di, théng moza di, matá óite théng foijjonto guriyóre bair ówa foribó. ولا يبدين زينتهن. Ó maiyafuaindór jomaat ól, burha gat dibi thík asé, át moza dibi thík asé, théng moza dibi thík asé, mogor neelibór cómot no sazi bair ówa foribó. Tor cúndor zahér no de, éilla gorí bair ówa foribó. Tor sehéra no deké fán, tor át no deké fán, tor dasa awaz no fúne fán, éilla gorí bair ói faillé óibi, ar no óile góror bútore boi táibi. Yián haró faisala? Allar faisala. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ek nombor nomaz, dui nombor ruza, tin nombor forda, sair nombor mazé وأطاعت بعلها, cámi hoilé uçibi, cámi boitó hoilé boá foribó, uiththó hoilé uçá foribó, zikká zaito za foribó, zikká no zaito no za foribó, cámir hotá mani faijjó de óile, فلتدخل من أي أبواب الجنة. Allah Rabbul Alamin anctúan jonnot asé, ek cáñte open gorí dibó, fottí ekkán jonnote dhak dibó, e sairgán gura asé de maiyafua ibá aiyó bóli welcome goríbo. Subhanallah.